Ai kangkan kayum dé, asin mirobom kan, asin sé amin keyop kan, ognamé. O nani kakíbí ager ger molang, kiropém bitpakan, thermometer dirgekang, ognamé. Ai kapé sumpi kan tani sé, toyém to bare. Ai Mising nitoma mongaba mabong, aptu della. Ai supak ngo Bhojpuri lopé anggai bong. Supak lopé gípí toma je. Kapé bí néngémpé sékol lagi kanai. Sémpé méma sangmapé atai jon bormé toya lupé mílo kabomaye. Donyi sé agom aipé kara bíksa dun émpandak. Su 12 baji pagye. Yo ai, tapo bo mitké lengai sé donyi so gípé mílo. Ai, dolung so dudom so tílo si nursunamém kangkuma. Bakamaré gurgurela namna dudak da. Kapé silo dolung gípé émtoném, iyém balen chupa na basul lungkasong. Anpo paye, sékom kabom suluji. Runeno rutente kui, puneno putente kui, sana modi setur poturan mang, jono gombom te kui. Ei, moru aidong nati. O, girin chupak pagilin napé. Ai, séko bun bala moru ayam nade. Gípíma poto. Tukun choki jiran poine. Gípíma poto pancakar bun. Ei, tato, sop kato. Supak lopé okko minimum nate don bor bigilin gamapé. Sasa, ani no gam sop gato. Ngo lubipe. Ayo. Okko, sékom nolu to, moru ayam na. Ayo, tato lumabo, lumabo. Ma. Ayo, tato lumabo, lumabo, nommé kumdung lumabo. Ayo, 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 tukuni usangka, ayo. Pasudang supak sala. Lékoda ngo moruai moruai émnangka, sémíp tukuni ém ranpak kusuye. Mensaru nom toyadung émna silo ayap kilém pato. Tukuni usangka to padanto. Míjingala émpai siyum siro, tína donan kamala aglíng sala ngongai dudak. No no lo luyo sulíkla, édúmém piporing abomin. Émdaggom noluk míjingala émpé khatara baddan da. Nyenman ko gom tatkin ma. Míji tani édémpé idak bona na. Odokko komnatna, ayo puri kisa. Deurighat élang Sunarighat, isek suko lamba arado, andeng andepé galuk gene, andeng andepé iskat gene, konenge, sogamné uyu ako lendulom nanglu tatpadu. Are? Dokke, Yadoli morangké lukampé, bí Silapathar gígela, yummar yopé gísak lamba dok gídok uam, édé uyu débím, igit simadém itom na tatpadung. Émpila réngama, noluk appíngé, aiko mangém, rusi sulale langka, kasi sulale langka, ayu kumdo gílen gamo mapele langka, silok longosé, airupé, aima biyabomdung. Aropé réngama, édé konang kídídok, andeng andepé albina lendop gánam kídídém kala, uye sinne kayot gádubong, kaptani kayot main baru. Ngok susang asinse, papire aire, denggo denggo ngola, somana naire. Oi, papire aira, édé gattunam andeng andem ten kídídém, gage gage la olop tolop sutgo lutok dei. Télé télé gísak lambete, émpai nolum sogamné uyak lendung émdang mija. Ayok to chululang. Okolo bawa, oko uye lendung émdang. Ai, sékom gísubom sula baru sogloko, sé kona sé irat kanai. Oi, siyum sirok din kala aima, olop tolop gígonam aima. Odokké nom ngo dígluyen, bale okkaike, bale bale bale, kindo ine to omanam dochu kamna. Nom kopa yede edilai. Supak nolu, ege sumde, ege sum kisul luta. Apin komota. Okotani ai yame bla ine, sebeng ma puman koneng kídí sémnu. Bele Pinky bulu dukko lude. Ngolu kong kati kamu lagi sumpe nam mapin mape nam mende. Oi, maya pina rogom ma, garung kui gangkumai. Sungo, yabu na pakin ma dutar dutar duye dei. Odokké, Jomit kélang, Nabilingké, yapom pagela, Arrém Batokumang émnam film dém, sukké apané, December 1 do, release yamna, bí ludagai, odokké, Jomit bílang, Nabili bí, takam Mising réngamé kabipé lage émna, takamém kumka. Kapop lagidak baru, Jomit kélang Nabilingké film rungé. Manam kene bí ager ger bala hangki remin bitpakan. Ognama. Hei, he kosa ok tadu nok lulun. Anu nite moko mana dungane na. Kapé baru sidin donyi so nonyi, sogapung létiki gípunan. Ai, ami kologai bike koi dak, cycle koi dak papo to mane. Don borma yorkepé. Édílo pagué, gari ém rasula mayedi. Odolopé ami kolok kola dungnam system kama. Oh. Ngo ako dukkin malapak nonyi bilik to mamnang melun. Bike dém mépaktok. Tolo tolo tayetok déné plane ém ngo déjodak. Bike ngumdokkon. Bé, cycle pedal koi tukutusung tukumasung ai, level sé mantok. Aipé aina gomé kouwa. Sémí pédaggom, ségai ségai kolo alua péidak, oko péidak dunggo dunggo gela, aipé bike ko kasu gela, duggonam dém bimang. Yorke bomyépé, sé Donbor bí, sékai losin alua bilokima. Pumi asi biyak laglapak. Aidak aidak kouwa, no ngolu opané malang, sémpé ita kita sul domané kapíyén. Otoromé, oi Otoromé, ei, sang aimarane. Sa, ko kídínga, sang koi típalík polai, motel ambé gínama gere. Oko sangén? Oko sangém menu tíyebon. Lal sangém na tídak bon aru. O, aiye baru, gakir sangém na tíngkedung ané. Babu, babu, sidé sangém bombu bitung aboi. Édék koyam, Otoromé bísin aiyop kirjonge kabong. E bhai, bélém kangkito. Kapikan. Mosto né kominei bhai. Asap dito. Babu, sok lato ako. Télé mino manyi tém ngo mitak. Édé magbo lato ado ako. Odokko téra, airup gígo porong miyoka. Ukum sé sémpé kangkanopé dumílo yam aidang. Babu, gígoma. Ngolu métungai dolu sém airupé ngolu akoi pangkí madatu. Émpila ngolumé ajjoko yummari mugopé gígo boyamílo aidagai émna métaga na. Ma, kouwa no kinmang. Sé jaga sé, ajjoko siksik mingmingla yummari pé míloi, télé télé tílí ríkdumko saitok té gísek lambé, té gísek lambé do, koné sogamné uiyé lendak. Konéngém aimang aima bidak. Konéngém sogamné uiyé, éda ko ko uiyén. Édémpin uiyé tél gísek lambé dungin na. Longko ngoluk ajon konéngém aimang aima bigela moke pakto. Édé, létík aman uidéma. Édé létík agela gom léppo kadak. Odokké bandor tuppi kané uidépak. Sim ké imadom, bím ngo kiru rukpé rukgab danyé. Rukgab yén no kapé kouwa. Bí koné ngo amin madangné, kouwam tu mamangai. Édémí pé tajin kajin mapé, Donbor mé reject pak yémílo Donbor bagling sadang. Ayop tadam poto bana gomém. Kouwa, no édé uyu dé metgab lapé mílo. Nom ngo, ngok amo bari édík duji nom sonjai am danyé, odokké, sé ngok kangkano no masam gom nom bité pagé. Donbor mé baji yok. Sé Donbor bhi, जो बोलता है, वो करता है। जो नहीं बोलता, वो भी करता है। Aidak émmílo, sim ké imarap kapolai. Até kapan na kapo kangan dai. Alé sésin konéng ngo sin badak bai. Det burboga, tani dém kala iri pasin madung, poso pasin madung. Uidé baru nom sogabe yelak, nom kala pak dugye. Oh please, kanyira gamyo kana, sintik seru bomru sutang malang, okol kanyirap kadang. Arsi do kasuto nang, tuti panam debi ém kasuto, nako supak kanying andune. Kaka, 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 hé burbok sé, hijira paji paka bopé. Hei, no néngan néma sudun. Oi, no kinchura ye kinchumaye, no néngan pai mabom sudubon. No atai Donbor bé, Donbor, ngok atai. Ei burboga, rehearsal ki karun na, aram néngom pé mérak bai. No sin dei, tani ém simoye. Samilo, siksik mimik dubongo giye kubo. Atai ngo jepé míl duglangké, dumichu lumapé. Eh atai, nongom ekbarok jelang, lomdan dukpuye. Heru né puinano, mariye gom ringa bom dubo, pappo gom kaba bom dubo, kapé da gom roi kala bongka. Kabikan, supak lopé uisé lenpanam maboda. Solo ko deri kaje. Nitom koi mokan mot popé. Popura, popura. Popira, popira, dangolune popira, de manula dulinge, noging kempeme polanga. Denggo, denggo, la, yang magola, denggo, denggo, la, lang denggola. Dala la tiki gina ko. Dalam nei ka uyam na bochan tagla dun. Janu, pasa ona. Touch me, baby. Anji korik da. Oh, anji korik dange. Oh, anji korik ko dangana. Oh, no nai, sagisag lamba dok, badong iki da. Nom silo kala kapam na do poeji. Kayang malikte. Kayang malikte, lako dang anti ni mura imabo. Kayang malikte. Oi, atai bé. Oi, atai bé longto. Atai, kai, jobom toko. Supak nom, kabiaji kalang. Belek ki gatpong gatchek gela, gatko gatko dok allom yon mayem kalang. Oi, kapku bang namang kiyo. Ngo silo, aipak pama podak. Nokkam tina ang pitane kokolo, ngo goma sem bidaggom, dimurdang némpé ngoma sumang. Odokké, nolu ngokké dau kamo bari ya duji, édém nolu kangkan tatkanopé, ngo ukumuso dungge ibom sabon nabongka. Kai odokké, amor suko kangkin bongkai. Oi atai, sé tani sem kabiyen supak. Odung tapat pukpé puksanala tatai, gíto.